ACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Ia tauia ina ia ofitia ofitao awale. Maota tulu i tao wa so na taiao. Awa Samoa le ATUNU'U TOFI ele o se ATUNU'U taliola. Ia whata alolo ia le pa ia tele le la au maona lae le aisena te whamatua o whaivaina. Le pa ia o ainga mao lātou tama o tama fo i ma lātou ainga. Le mawalunga ia pule matu moa i tu au ma lātou ainga i le taima le va au fonti. Sua male vai whanua fo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa lua. Le afio whaatui le to'o. Fale ula le la au nā motasi ma upu ia te oe le motasa. Au le pa ia funga wa ai tasi e pale ai le pelo le tala le lei. Se wa wha malo le fo lau ilangi ma le soifua manuia. O le afo iwa tātou au lia le nei masina fo le alofa o le atua. Le asa Samoa mua o perila so fitu lua fese funu ma le iwa. Whaata alo whaatu ai le anganga wha alo i le mawalunga o le atu i le mamalo o le ATUNU'U. Whaata alo whai fo i le POLOKALAME al DDSL i le whitalenga i amuntalo ma le pūlenga le DDSL mana au nanga i le mamalo le ATUNU'U o Samoa ma ATUNU'U i whafo. Whatalo fo i le POLOKALAME a oe ma le tū la fono o le fionga i le sao. Le o tasua tele tū fele ma le masiofo i asu a vivin tū fele. Whatalo fatu fo i lau fionga le tapa au whaasina to le afoa sa i a lua moa to le afoa le lua. Ma lo le tautu ATUNU'U i lau a fionga o nasa iuni sa polu ma le malu mawalunga o le SSIG Samoa ma le lalolangi atoa. Talo fa o la pi, whawhetai i le longo puia li ina o le ATUNU'U i mea tupu tau tupu o le atupu. Ia e mai se fo i le whainga malo. Mea o wha le tonu whainga malo si o tātou ATUNU'U o Samoa. Le tapua i ngā leo sina so Samoa malo le tapua. Malo fo i le ono sa i le soifua matua o lo ua iai o tau. Whatalo whātu le mamalo Samoa o lo tānu mia pea i le apulpulsi o tau whanga a mese le whalaefu. A vea ia musika o le POLOKALAME nei ia o se vai malu. Pa ia tu lo fina ngalo mawai se si whaasili ngā malo si o se FIAFIA fo i moli atu o tau fina ngalo. Lo fatele atu mo o tau. Whatalo whātu i o nofo sala i le whalipuipui. A vea ia whasalanga whaale malo e toi fuata ina i le ola whātu atua i le atua. Ia, mai se foi o lau MAIMOA mai lunga o penga ta whailangi lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs i ta whaifia o le nei ke lope whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo. Lau whaafongafonga mai fo i lau ama Maota lau le tio whaafongafonga le se lau te simaleiva whaamo 2BACR ma lo lava le soifua manuia whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo. Ia, ua le atoa fo i le au va fo nei aso ia ona o totoangia fo i fa le ainga wa le pa au mai ai fo i la fionga le tapa au fasina ia pol fa ururunga fo i le POLOKALAME nei ia ona o totoangia fa le ainga i Samoa tato insinia numero tasi a mai ko tole afoa malo une tangata ilinga no alitia sava inaya tau toina lo fita ma futa mai Samoa ile nei tulasa ia pa ia lava le tula iva. Ia au si mai ala fa fonga i le whainga lotu o le fionga i le sea o le whasinote le kalesia me tutisi i le sunga fo i le tausi matanga luenga penstone i ngā whalova o moa i o lea sa tāina i Samoa i le AFIAFI nei i ai fa fonga mai. Yo to be at le video wide le
whai mātou na whai ale nei tāpoi. I le nganga ma le wha maula. O na oro lava suafa ke riso ua ole o wala awa tua. Amen. Amen. Wala sukuru ma le wha le ningo le tua o le a tātou Christian. Wala sukuru ma le wha le e atua mo manae o matutuma. O lau fionga e au me manosi umalava ma le soifua e whaamau. O Yesu ke miso o lo wau pene e tutas a o matu o nii whaola. Malo ngā mapa ia o le fisoa soa ni siri i loto ma nganga o tangata o la umala. E vi ia oe le tua i le mō.
Lele o poto le kalesia. O poto Samoa uma. Mo mato o atu fatasi e ifo e tapu ai ma le loko whamangana. O le tapu inga e whaia ma le whalo lomo i o luma. Whaftai tene le tuna. Whaftai ina ua e whaari mai i lau kalesia ma Samoa. O oe o le atua moni e totasi. Whaftai tamā ina ua e whaari mai. Ua e liu tangata e ala ia Yesu ke miso le alupe. Ma ua e fio mai e whamangano. Ma whaora le kalesia le ATUNU'U ma le lalolani atua. Sili fōna mātou whawhitai tamā. Ona o loko ngā mapangia. Na e au ina mai i suafa o mani ke riso whaora. Ina ia ngalue i a ngāna ma loto tangata uma. Ia lātou i loa ma tanitonu i lo mālo i le lalolani le. Whawhitai tamā. E le lanu lo galofa. Wa le lofa e whamaoni. E le tai o tau i lo wanga le. Wa o si ese le li iero whamaoni. Whawhitai ona o au mea lofa i le kalesia. Whawhitai ona o mea lofa i le malo Samoa. Wa inu le kalesia i lo poto. Wa inu le kalesia i lo tumawainga. Wa inu le kalesia i lo malosi tamā. Me alofa ia o e whaina i le kalesia. E whatino i nāia o nganga su e nganga mo lau fiona. Whapena foi i malo Samoa uma maola tangata. Wa e tuku i tangata matata i o le ATUNU'U le poto. Wa e tuku i o tangata le tamawainga. Wa e tuku i o tangata le li ie. Mea umalawa o le fuafuanga. Ina ia whaatino i nai e whaawai a te oe malo Samoa. Ma rota ma. Ma ropa tete. O ai e titi lo whaat mai i a te mato. E pei na mato wala o watu ma le whaamau lano i te ko. Whaataitere nei atu noa. Ua whaatasia lo ATUNU'U ma Samoa i ne ko. Se o mato sula lo wanga nei kia uma. Awai le mawhai o mātou whaitawina, le nasi ma le te le roa lofa o mātou. Pātai te māle o sa. E se le kalesia. Pātai te māle o sa. Ua matua se lava Samoa ma o le tangata. A o lo lava o sa i ma lo whaka le pale. Mātou te toi la mona i nai le doi fuote ina o mātou ola. Matoi fa famu ina o mātou o ngāna i a te oe. Mātou te whawhitai lau tu sipa ia te mā. O whai lea ma ta iala, e ta ia le ala o loa tuna. E ta ia le ala o le kalesia, o whaasino mai ai lo whina ngaro le atua i a te mātou. E so i fuai ma ngā nuru e te ngata i le lalolaki le. Whawhitai le nei ama noa. Ua whai le nei ama noa. O mato poto fatasi ai le ngata o le kalesia. A le malo Samoa ma o le tangata. Se i sula lo walofa tu mawe atua. Se i o mato i vii atu i a te oe. A wai le lapa le viiga le vi i lau fiona. Aftai Yesu e. Aftai tele ke risi. Aftai ngā weka na e whaia. Na e maliu e whamangaro Samoa ma le kalesia. Na e maliu e whaola Samoa ma le kalesia tana ta uma. Vi ia oe le li. Ma ia vi ia lo suafa e tasi e whaababau. Aftai ngā lupa ia. Aftai tele lau ngā wenga i mātou ora. Atou te tali tōku ma le se anora o taitaina. O mātou whano lava mātou se se i ngā lulani. Lea tuai. Ia tele lo vi inga e tāpua inga ne. E whatitia o mātou whawhitai. Ma vivi pēr i ate oe. Wā o sisi ese le whamao. Te mā. Te ngata ana sama mātou. Isi sēra o kāpisia. Wā ese mai mena e TOFI a Yesu. O e sa ini ni a ngā. O ese le mena o sa ini. O se sēra ngā lo sa hoa. O tau langi e whaapaya i ate oe.
mātou o SEA, o mātou kama Viiga. Whakore mole I nei FIAFIA. Tū whātasi o mātou o ngāna, mone loto ngāna. Rofo mai whakangatu tātou. Tapo inga rungo tunu. Le tapo inga ne kāne siu whai hei nei pō. Whakore mole e whama ngāro mātou. Ora mātou ki tāru te mā. O mātou mo mia oe. Mātou mo mia ngāna pa I ane. Oe o ngā nosi e whaktongu ina o mātou wora. O te whai tāru tūre mā. Te ngāte te tono rau kānesi. Atu tono le mā o Samoa. Yesu e, 11 tāna e wha umane kānesi ma mā o. A o mātou ai oi I lo mana whakora. Ka kore mole o watu tū lafo ia me kānesi. O watu tū lafo ia o tū whau me kāne mā o Samoa ma o te ngātu. E so ane musu ia o mātou ko ngātu. Ina e mātou sāma mani e whailo whina ngātu. E ora mani whai o mātou kote. E ta tāro mo e o ngase ngase o ea tu. Ma e o ngase ngase o ni kāresia. Yesu o oe lao o whoha. Mātou te whatua tua I loma niu I sātou. A mano o mai o whana. Mātou te tāro ne ni ie. Mori ngā wema mori mau, ale kānesia. Koa te la whana mai. Ei te te tōku nano oina o whi ngā wema mātou mai mai. Ngā tō te whatua tu atu I ate koe, ne pule o ngā wema. Le ona le upu mori, whakore mori. Le soso ani mai o mātou wāne nea o mai mai. Te tāro mori nepo, le saoni o mātou te tai, ape lo whina ngā. Ngā pa I ae o e o me whi au. O e o me upu. O nā oe ma whai whai o nā e mea upu I a ngā o te ngata. Ma e wha ngana ina no mātou o lea. Ngā na ko ia. Ia e mā nama I a wha lō ne ko. Ngā no tu tele, wha ngana ina, le li I. Ma ia utu pupu ina e le mana o lō ngā na ko ia. E iai e o ngase uma o lea tunu. E o tā oto o tua tausi, o oto o whare o whare mā. E ngata o le mā lō, e whapenare kālesia. Eli I, a mole ia e a whumana. Mātou tu tālo lea e FIAFIA. Lo lau suafa makeris. O mātou o lea tuai. Lo mātou tu mai o laki. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo whingaro e la laki e pei whaia laki. Ia e whoa mai ia se mātou le asu e mātou le ai tau le asu. Ia e whanaka lea se mātou ia mātou sa. E mātou fōi o mātou whamahari na asu. E wāne an mai a si mātou. Au fōi se i mātou whaasoso. Ia e nāpea ia mātou ai lea. O wae o primātou, mare mana. Mātou mare Viiga e whāpō waki. Amen. Mai uspaia, rechawa mai ana. Chawa I whātoa, mane chawa I uspaia. Tō se la o nukuru mane kuru I ingo le kua ka kāku kua pese.
e te whetouina o te whia o tātou kua. Se loa I tusi mai le whenei e tuai. Le amo mai le tusi le profeta o Isaia. Isaia e ono tau, koe whāsiku ma le tau. Pai tauina ma le koe ua e siku ma le ono. Te e whao ma le neila ma tau, kula no koe koe ua siku ma le mata. Whāsiku ma le tau le tau le Isaia. Tātou te whetau whenau le wha. Mai le koe ua e siku ma le ono. Ia whao ma le neila ma tau, kula no koe ua siku ma le mata. O le wai whetau ina le neila le whio pa ia le tua. Mai le whenei tuai. O lo whapeana whetalai mai o le di. O le na whele ala I le sami. Ma le mga ala I le sami social te. Aua tau te mana tua mea na mua mua. Aua koe le mafo whau I mea na mua. E miliao e mano le mau. O luko mai e ema. Aua au te watu mai le vau la profua. O wai tawhi le luna mati. E whiinu ai o mua o whiwhili. Aua e le mana o mai iantea. O oe ia mo koe. Aua e musu iantea. O oe I sarai e mui. Tau mo au I pani tuki. O le au mai na tia o ma o tau lama ya pani ai. E pita o mafuti au e oi e o masana. O whati ngai na o iau a mio lea. Wow. Wow, na Yesu o Israel sultano. Wow, sa foi o te na foi. Ia whamanaku mai antia. Ia tāwhi whakusinoa. Tau mai oi. Ina ia tau ami tonu I nai oi. O whaasi, whaasai, o awa na tukova. Pai tau pēr. O mea ma whaia tau I mana. O whiwhia o whiwhamina. Ia sarai whiwhamina. Ia tātou mi ia tau mā. Ia tātou mi ia po Yesu. Ia ia lea nangsa. E oi le whao mau. Le viiga le tasi tolu pa ia. Le pese iwa tātou pese ana. Evangelia Yesu Cristo kusia e marek. Marek ko lo nang tao ko su manfa. Ito si fai tawin na mai ko su maltitu. E pa mata mai lo ko e luas ko maltas. Evangelia marek ko lo nang tao ko su
tawina ma le siku ma le fitu. Ka ofi mai le lua siku ma le tasi. E mata mo fie fwa. E au fai tawina le fai koe siku ma le fitu, le siku ma le iwa. Ai wha mo le mole wha hoi tonga. Fai tawina fantasi le lua siku ma le lua siku ma le tasi. Fai tonga le mole nere le fiong pa ia le kako ukua. Oi le fiafi. Ona maliwa le leo o ia ma le kotinga o fulu ma le tolua. O lo ta o oto I la tou ma ai. Ona fetala yanku leo Yesu. E moni, o te whai atu I ate o tou. O le tasi o tou o le ai fantasi le ma. O ia le te whaalata ina. Ona ti ngā leo I la tou. O lako te tasi no whape mai ate. O ape.
Samoa se matua tātou te māpau whātasi ai LENEI AFIAFI. Mai tusi la malea sa whaitau wina mai le whengai upo. E vengalia Iesu Keristo na tusia e māreko I lona mta upo se furu mai whā. Ia whaonga ina ona pai upo e lua se furu mai tasi. E whāpea na whaitau wina. E arunama le atali o le tangata e whāpea na tusia I a te. Aore tangata na te whaalata ina le atali o le tangata. O I tā rofo I a te. E le lei le tangata pe ana le whanau mai o I. E aru lama le atali o le tangata. Whapeo na tūsia I a te. Aore tangata na te whaalata ina le atali o le tangata. O I tā rofo I a te. E le lei le tangata. Pe ana le whanau mai o I. O le manatu o le tusi whaitau waso LENEI sa le kalesia Baptist. E le whaalata ina le atua. E le whaalata ina le atua. O alawa whaiwa ai lilo le tangata. E sila fia e le atua leu. Awa e sila fia e le atua. Mana tunatu, o roto tangata, ato whai mangaru e mau mangaru. E le hai ase mea e lilo I le sira whanapa ia o ea. E ile mua whita leina e mafua mai. I le whaiwa o le tamu fiti. E a fuairu, o whaiwa o fiti I a li lilo. O whaiwa o fiti I a li lilo. E a fua o li lilo whaiwa o fiti. Wan asa na e fua le ese mea e le ese marigeni na ipo ta mai tai na le ama lua na sa ele fua foki ma le ai o se mea o le tau AFIAFI le ai whamatala ina e mareka o le tau AFIAFI o le toe pō Iesu ma lona au so a o anga atu I lona malini sa tarisua ai Iesu ma le au so I le AFIAFI au pito alu. Le toi pōma I tea ai Iesu. Whaiwa ai lilo I uta le whārata. Pai mai le mori mau mare. Uogo I AFIAFI. O nā whio I forleo Iesu. Ma le toa se furu ma le nu. Ua tā oto. Ua ai. O na whetarai atu leo Iesu I lana o so. E moni. O le mate a ai whatas. O ia le nāna te whaalata I nā. Sāne I longo māli e te whaafonga. Ale au so e te toa se furu ma le tas. Le whetarai ma Iesu. Le ALALEO le tū whesilia le au so. O ai. O ai leo. O ai. O le toi sau noa leo Iesu. O le toa tasi o le toa se furu ma le lua. O le fui fantasi o mali mai tano. O ia le nā. O ia le nā na te whaalata I nā. O na toi whetarai leo le o Iesu. I upu ia o whai mo tātou matua. Whaalawa ia Iesu. Se ia toi liu liu le tō whāre tangata. E whaamota I whaiwa haini liu. Aia se ia lilo. Ina ua toi whetūtū nailo na tō whā, ma toi whoki le atua. Pei mai Iesu. E anu lava le atali o le tangata. Whapei o na tūsia I a te ina. Ao le na te whaalata ina o I. O I tā rofa. I le tangata. E le leipe ana le whanau mai. Manatu mōmu. A I te aroa o tātou whai. Fua se tā. Fua se tā. A I te aroa o tātou whai. Fua se tā. E a fua mai whea o na toi fua se tā. Whai ma le loto salamo I le atu. Ai se toi wha au pe maina I tātou e le atua. E ala I o tātou whai matutoki. Na wala au ina ai tātou e le atua. Wha lawa I a Iesu. O le ato e fua se tapu.
tea e le li o le whao. Ma le nau ta inga o le li. Se ia to e fua se ta. Fo i le tua ma le loto Samoa. O nā o ngā leo le fio mai o le tua li tino tangata. E ma liu ma to e tu. A wā le tangata ma sala ma le tangata whaka. Pei tai sa whau i tō e whina ngaro le netu. O le nei au wau. E a fua mai whea. E ele tala tusia e whapeo i tō. E ele ta le. I le sauwha ingo le au so. Sai a te ia le te tupe. O lona winga a whamatala inu. O le te tupe le a Yesu ma le au so. Lona winga i aio mato mai. I mea tau tupe. E ala poi lea sa alo ia i sauwha inga. Pe ano nofo le au so. Awa vea ia to mai. Awa vea ia ta le i sai le au. Ua whai maala e whaase sēna. Ua tua i le to mawai. Wa afu ai o nā wama le tō wha, ma whaase se ina. Ma ua le toi whia whoi a i le liki na wala au ina o ina. Le whoi a tau nia, i le tusi lama lea sa tātou whai tau ina e mai whenga po. O lo iai le pito i rungu. Le tari suanga i e suma le au so i pētani. Whai mai ngā nui whoi le whawhine, ma le whangu wana pasa e tumu le unaka tau tene. Ua tatai le whangu, ua sa saai le ao Yesu, o Utah, le sawa sa ia whaite o ina lea mea. Pei mai mau le ungato tai ken. Ai ana awe whaatau e mo mai tupe ma tufatu i e matiti. Ua sini ne, a whaasisi fua i au matiti, ma e vai. Ai nā ai, le nau le oa ma ta mau ai. O alea man ta mawa ina na whaase sēna ai le leiso. Le ana whaatau e tō whai le tau se furu. Tupe si li. Tusai le whaamau. O le tongi leo. O le tangata e nā waita. I le tonu ma le awha masi. Nona winga ele se tupe i titi. A le ti o whoia wama le tō whai le leiso. Sawa na whiriwhiria e le. Ua le toi fua ase ka. Ina o na nau o na loto i le tamau ai. O le ALALEO le whaatawhia i. O le nuo le atua i pāpero ni. Se ia whaanofo i le nuo manga. Se ia ona na ngona o na sala moa ma toi whai le atua. Whai le atua i se toi whai inu mamia ina i le atua. A wāwhai mai le atua tau te leiloi. O te whaia se mea whatoa tupu nei nā. O au foki, o te whaia le ala i le bao lafu na fua. O te whaia foi wai tafe i le numu nau mati. Se i whai mia ne ngā langa le tamati. Tangata o lo fia, i whao so songa o le video le langa. Lua. Whatoa a e ao tātou whai wai le. E a whai le asa. Whatoa a e ao tātou whai wata TOFI le atua, pe a whai le asa. O lona wiki, e le a i le atua ni whai wa asa. A le whina ngalo le atua, ia tau tino le tangata, le a fua anga wa asa ai o na whai. Ma toi fo i atu i le atua ma le loto Samoa. Le whai wa tano fiti. Na fo i mai loa asa whai atu no na tama. A mata nei o na lilo whai o fiti. Le alo whai vai le mawa i se i o le mata i whale. Se ia tali i tali uti. O le anganga fo i lea ma le whina ngalo fo i leo Yesu. Na fuai o na ia i tea whai o i uti. Se ia matuali lilo o le whai. O le whaalata ina o le. A wai le whaalata ina i se tasi le atu. O Yesu Keriso, o le atua li tino tangata. E ala ia Yesu Keriso, o le whaatau whala ina leo le atua. E a whio mai le lorongana, e maliu, ma toi tū manu mana, se ia inu malia le tangata ngā lala i le alasara, ma le tau whalata. Pei tai, sa le te whāi tau wala,
o le nei so. Ina wana nawa na roto. I le oa ma le tamau ai. O le anganga fo i lea. Ma le fina ngaro pa ia fo i lea. Na whata whea ai e lea tuaru. I to ea fua se tae au. Fo i lea tua ma le loto mo o laro ma le loto samu. O na o ngā lea. O lea fio mai o lea tua i le laro la. Se ia whai mia o tātou ngana. Le neipa masina. Le masina pa i o le kalisi. Ai mese o le tātou wha ngā solo atu. E wha manatu pua ngā o lea ni whao. O lea tua na maliu. O lea tua na koe tū manu. A wā lama o e maaku e tangata anasa. O le fina ngaro o lea tua. Ia lea e fua la tātou wha tama swalini. E ala i o tātou whaiwa matiuti. Ua to tofi ai i tātou e lea. Ai mō mia e lea tua lo tātou salamo. Lo tātou tali tonu ma le whātua tua i lona maliu. Ma lona toi soifua manu. Ono tātou wa e a lea i lea tua mō tātou whaiwa o mā. Ono tātou whālono lea. Whale mai ai le fia o lori. E au au na whamaoni. O e whamaoni me iti o te tau fia oe. E pule i lea te. O le whiau fo i lea o le kara LENEI mo i tātou Samoa. O whawhia o le tātou whaalata lea tu. Wa vea o tātou ta mawa inga o le poto o le malosi. O mea rofa o wha. Mea rofa i na ai tātou e lea tu. O whai maala tātou te whaalata i na ai lea tu. O le tātou whaalata i na lava o le uso a mai. Ma le uso matipa. O le tātou whaalata i na nā o le atua o le na whai oi ma. O le whina ngaro pa ia o le atua. Ia whai tātou. E whai ma whanau o le atua. Se ia VIVIIGA ai le atua. Ma ia e ai o tātou whaiwa i le atua. Ma wha manu i na ai le atua. Whalongo a ma le katoa. Ua whewesi a i le ATUNU'U. Ua le manu whanua ma e le tāro whai. A whai e moni lea ma. Toi se saa le wha. Toi fua se ta. Ai a whai o lo manu peo tātou whanua. Mo tātou e le o le mea e tua i aile tangata Samoa. Awele tātou whakua tua. Awele tātou lawa o lo soi fua le tu. E le ai ase sina te whakata ina. Le tō whapa ia le tu. E le ai foi se mea e lilo i le sina whapa ia le tu. O le wheau foi lea mo le kali sia mai tātou. Whātama soa ia i le tua o tātou whaiki. O na mawhai lea o na ai manu. Ma vi ai le tua i lo bala wina ma lo bala wina awale avea le tamau ai awale avea mea wa fa mea rofa ina ai tātou e le tua e fa se na ai la o tō fa o tātou whauta ai whaia mea rofa e whai maara tātou te VIVIIGA ai le tua ai aua ia ni o tātou whaarata ina o tātou i mea tātou te loto ma mana na ai wha moe tu pito lea. Nā fuai o na liutino ta mata lea tua e ama ia Jesu Keriso. Se ia maliu, ma toe tu, se ia whainu malia le ta mata tau whara. Ma le ta mata masa. Fo i atu i lea tua ma le loto salamu. Ma lo tātou tangtonu i lona maliu ma lona toe tu bani mano. Mai le matua. E anu lava le atali o le tangata, whapei o na tūsia i ate. A o le na te whaarata ina le atali o le tangata. O i tāwa i ate. E le lei le tangata, e ana le whanau. E le whaarata ina le atu. Ono Yesu. Amen. Se lau i pasi kuru le milingo o le atua, e a tātou whai wai tātou tāpoi. Se lau i was full of the
se yo o i le whakapapa. ACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Wa sifuna mara fami nute wate ai nei le tu la fitu na to fa fonga mai le sauni nga lotu sa saunia ile fionga le seo le fasinoti ale le sini o Italia nei le sunga le tasi mata ngaruenga ya Reven Falo va mo ya fa pe foi le presteno le uso fialfani ia fatasi mal ekale sia I Bankstown ia o le sa ta ia le talo o tasi mata ngaruenga Paramata Reven Tavita Fatoe. Ia whapea foi ia le whaitawina o le awhionga pa ia le Atua. Sa whia ngai ma le tausi matanga duenga Liverpool. Ia au le sa whailautusi foi ia le sinoti Reven Whangu tō malatai pe o no tō whaafonga mai ai. Ia o na o le whainga lotu lea o saunia le awhionga le sea. Ia sa taina le AFIAFI nei Samoa. Ia lea foi wa taina atu foi mo tatou. Ia wala ufa fonga mai. Sauni uninga foi al fionga le sea. Ia mo LENEI masina pa ia o le ekalesia. Mes foi la langi atoa o le eseta. Ia taluai o lea ua titi foi o le tatou maftanga ma le titi sel. I nai minute ia o nafsota I mai leo o le fitalenga ia montalo. Fasolo ai lea o le tatou POLOKALAME se ia o le tatou motu ngā awhawha lea nganga. Ia ai o le pese lea o le ataina atu wha nofa file mua I fo I lau mafuta mai. Whatalo whatu ai fo I o loo mafuta mai lunga o penga ta whailangi. Fia se tafo nei ke lope o le mafuta mai ai. Lofa te le atu POLOKALAME o mo Samoa VIIGA le atua mo o tau uma. Ia me se fo I o lau whaafonga mai pea I lunga o tō whanga pe a whai o lo e mawhatia pe I ngase o le tino. O ngā fo I musika o le ALALEO nei, POLOKALAME nei, le mo Samoa VIIGA le atua. Ia o se si whaasiri ngā malosi, ia o se FIAFIA loto. Ia ua lava le whianga iai pe ma ngase o le tino. Ia mafuta pe I le atua le talo. Wala mai iai fo I wha malolonga, wala mai le malosi. Toi maua le malosi ia te oe, lo ngase pea. Ai ol pesele mo le atua ia malo whaanga ma le engineer ia mai ko tole afoa. Ia nei tūla, ia whaatali ai fo I tatou maftanga ma titi seali Samoa. Kuna mare fitu minute ua te ai nei le tu lai.
E fitu taluai le ua mafuta mai ia le talenga ia multalo. Ia mari kampani malo si o le TTCR. Fatalo fatu ai le anga faaloalo le nei tu lao le AFIAFI multalo. Malo lava le soifua manuia. Talo fa multalo. Ia. Kali mai tu multalo le watu o fata. Kali mai. Ia fatalo fatu le anga faaloalo multalo. Fatalo fatu multalo nei tu lao le AFIAFI. Fatalo fatu multalo. Fatalo fatu le anga faaloalo multalo. Fatalo fatu le anga faaloalo multalo. Malo so fo manuia e lau fionga tau sala, lau fionga i nganoa. Ia. Tau fai fa malo i le lo fa male anga le yo le atua. Ia ai fa malo lua tu lava multalo lau fitalainga. Ia taluai ona o masini ua fa le tonu mai lava ua kaumawhai tu lava ia maua tatou fisota inga. Ia ona o nei fo ia so multalo ia o le wasui el matou taimi ia tal tonu ua wasui. O le fa malulu tu ai lava multalo la fitalenga ia ai saunoa ia o le POLOKALAME ia fatalo fa mai le malo le ATUNU'U multalo o lo fa fonga atu foi ia fia lo foi ia po anime o tutupu ia tatonu le lo fo le atua multalo o lo anga le foi mo la fitalenga me se foi le pulenga TTCR. Faftai tele lau fionga le tau sala lau fionga i nganoa. Ia, pa i fo fa fonga anga se utatu ATUNU'U o mna tu lava ia ele tau fa mapu i ina ia uma fati lolo le vasa ke fatau fa puduina le pa ia o Samoa ia langa o Samoa le ATUNU'U TOFI ai mo ia na matu fatalo fa tu le pa ia le fa ngaluenga TOFI le tua ia o lo fatu no pa uli fo i so se fata fa tau langa ia aua le tau suinga le pu vai o le ola e fatalo fatu fo i le pa ia o se utatu ATUNU'U ia on tulang faru pia masani le pa ia lava ia inga mo latu tama foi mo latu ainga ia o songa lava le ia pule matu mua i tu au malatu ainga li tai ma va fu ti fa pe for pa ia sua ma re panua po mai tulangi ma le na sai lua ia i tu au malatu ele maru foi le asale au mua pa ia foi le mo sa ia le lau na mutasi ma va tu to ia o pulava le tama no tele manatu ia le avano fa au le lea fa e no leo fa masui o le tatou company ia mari pulenga o te pisau ia matou te whatalo fa fo i lau whapong anga Samoa ia e tu sei fo i LENEI AFIAFI malanga fa alo inga noa Tau fai fa malo i le lo fa matala si o le atua multalo fa ftai o lo maua atu fa longo lo maua lunga le lo fo le atua i lau fitalainga le fonga mo le vai maunga wan longo fo il fa fonga atu Samoa umo lo alalam papa au ATUNU'U i fafo e meise lava i asini au stadia i le saunoanga fa aloalo fa aftai fo i le fa atupu tai lau saunoanga fa atamali i fa afeiroa i mai le mamalu o Samoa uma ia ai tatonu multalo ia i fa malulua tu lava ia ona o le faianga fo ia watuai mai fo ia ona i tuatuangia fo i tatonu watu neva le po i le AFIAFI i Samoa ia o lo e fatali lava mo le avanoa le tatou TTCR mana fasalaunga i o le mea lea multalo i o lo wavanoa atoa nea ia pe na e whafonga i fol whainga loto sia mātou sea
I lenei aso ia ona tuatu ai loa le avanoa ia ua tatou fa'asalalaunga pe ona masani ai mo talo. Pastai tele ya lausunga le lausunga te sala mo peana molila nga pastai le tua ya falonga tu ma le toa tapo inga le nei fiafia mesele fa so mai o lewa longo al tino matangi le lei ai mesele sa ninga lotu lea ya al tato e kadisia me tu tisi I penestone le pakal sinoti le ani sa foi o si Australia mo mole tu le nga faftai le fionga sea la fionga ya ano va bua ya fa po ya ele sunga ya fa nguto mlatai foi ata te fatoi maniso le foi nga luenga ia mana foi inga le tua me se vole mate wa tu le toninga ia te lo le ya te mala ta tua a luenga ma sinoti le ia se foi a pea upu ale tu ale awa o ai ale manula o titi manu wa lava manu ia se faso o tu vai ai ma tu vai ai ele vai puna al fautanga o le nga tai le fiafi a ingaloa ia titi le nga fasta I toi mo mole tu le fiongo sea mari ia tu titi ia ele kadisia le tisi penestone ma nei tele tapenanga ia o le o tomo ia te lo vaenga ia fa longo foi pa io su TATOU o le MAIMOA tu TATOU lai ia nei foi AFIAFI ma nga fa lo ingaloa a foi lo fina ngalo ia TATOU fa solo lo TATOU fa la wilo per masani ai Ia whaftai mo talo ia taltonu ia whaia i o lea fo isa matou wha mata fo I mai moa mai I nei ia wa lea whatu ata ia matou o le ala tua ile o tatou sota inga ia ai saunoa ia mo talo tatou whala wiloa ia mai se fo I le tatou top up le fitu tala ia e mau alfa manuianga ina I ainga I Samoa mo talo. Pastai o lewa pangasolo o le sa lupe le la fo le mana el vayaso o tu na yatu mai ai si TATOU fala wiloa o le back to school promotion o lewa sanga pilitanga ma tutu nai pea ia le topa ma fautanga I TATOU management ia se fo ia le totel po le lisi kanko promotion le la so ia o le wa tasi ai le pinangalo ma le afo le TATOU pulenga o ia pu fuanga o le afa au pe TATOU top up le a lua skuta la pe silia tu ai o esela TATOU failonga manu malo inga no o le TATOU pe o le mele sa ia TAIMI ia pa pe TATOU top up ia le na vatu le na vanoa e manu malo ai nisi nei ia le po ia TATOU top up o mai fo na fo sa manu malo TATOU na o le tau ala TATOU top up le o le lua tala le top up mai nai Australia kila o aspa le tai tasi pai ele sei to o lua tangata ma fai ona manu malo ile trip le no winga malanga fo mai ia mai Australia I Samoa nei ia le tua foi la TATOU fai longa lea na sa moa nga va I TATOU a palanoa o mo Pacific no winga tangata Australia uma mai ATUNU'U pa kini fiti na pa solo isi ATUNU'U ma fai no manu malo no winga la ele fai no matu fa peatu e tasi valele po pele me ai o va nga motinoa manu malo ia lua la ia to lua ila to manu malo malanga mai ia a fai o TATOU Samoa no winga to lua Samoa malanga mai ia I Samoa tongi la TATOU company paula ia inga le molsilfia TATOU tunu te tau ona malanga mai ile va uni ma te sema o uni ma te sema patoa fa nga mai ai TATOU tripsia no winga las fa wele tai tasi a mata tu las fa wele le wodu mana nei inga noa fa solo mai ia ole na wa ma nei ale e pe fo na ia li TATOU local TV ile fa fo nga le tu TV le nei aso ia wa sila mai mo fo i TATOU wa sa nga lotu ia te ro fo le wo ia fu fo nga TATOU itali si me tisi ia i TATOU wa fo konfenisi ma va nga ia le la uta fe un vale le dio tale e va uni ma te sema ai o tisi fia malanga me mata TATOU ta longa Pacific Games
o le ala o maua, o le trip manei ala. Lua ta la top up mai na. Ti fua mai le vale. Pe o le tau ale lo winga a fa ye umil tato promotion le. E o mai fo, se to telo tato. Te o le fo i loa ti sa. E ya tu pe vo ile a maua tu pe, e fa ale ia istanga te mana mia a isu tanga te vatu ele fa nga ina le lei a o mana ta ua ti e vai lungo le valele pe ke fa longo a lua se puta la le top up ia o ke le ali nei pa mama o ka ko promotion fola nga ina no o le promotion fola ka ko ti sao ia fa tai fo ele pulenga ma pa ile foi ngofie ele ia o matou wa ia molsil fiel tatu tunu nau lava ia tele ni manuia to ngongo masia nei wa la nga lava le tatu tsa ai manu malo tala fia na Australia o le tala fia le na mo tatu wa atunu lo lango pia top up nei lo lang dos futala e sia tu o le no man tu ele tas apa pe top up na nei top up taiao ia pasolo ia no tele top up ia o te no entus mala nga fa lo no malo fa tai tele mutalo mo le tu fa tai le pulenga e mes foi lo ftalenga mo ne ya vano mana ia e o to anga lava e top up le luas fultala ele lo lava laki e o le fo e pes e mes sawai lo sa no anga le luma na ita to ta longa le ia yulai ia mes fo conference ia o kuso wale o to e si atul conference al metis ia e lo le avanoa mana ia la le ile lo i fo ale laki ia te fua tu lo ana luas fultala le to anga top up multalo ia e sa le sa ulang apa pio le wa uman tongile o tongil pasesele ole fiona sea po le tau simtanga adwen ia wa ia su go ia le wa la tongia mo tato kono ia ele no te ia le foi ia le au kono le wa mai ne ave tu le ti e me malista ngata le sa kai ia ia pesi po ia nga papel pa tena tongile pases ia ele no ale ki sa lungo tripla ki sa ai tu fu mai pio na ua pe na mai sa no e pe tau le leila va no juni te sema patua pele tu puai ia la nga pele la luz futala ele lope pe tasi pe lope to mo wani pases po ia foi ia va no foi e lima pe o que ilo foi le malanga ale pale mio tu la epa e la malanga mai no vale e que malanga mai le weekend mai ko foi ya ilo foi le pale mio Australia ia e pia ai muito a opção se le ile ai le no apa le malanga pa lo malo fa tai tele multalo ia o maua pe ale ava no mo tato fa ala wiloa manule ia tata mi tele multalo Pastai o lisita to follow loa le na morsiltia ia lo fanga solo pel TAIMI o top up le fita la le mai na ai nei Samoa o le promotion there e pela le uta wa nei la ta top up le lus fita la o le no ingal ta tu wa company tsa e tasi le la po e se ngai o ingai fai ai a foi e lave lua pe lave tonu wai ni manuia ko foi la no suta la le top up mai na au wele pasi se te sau fuai ko le mo wala ka no te ngata le nei a lo ai e ma wai e tu so ile i tonu tonu le se ile ia e mo wa to ni si o loa e a foi o tulang vo ile pa ta wo o loa e au di tonu su wa te tala Ola, ole promotion na ole seta. Promotion na ole seta. Olo fanga solo te ni Samoa. Man te ko lai tai fitu ta la le fanga solo na ta to a promotion na nei. Ya. A fa pele no suta la po Australia le na la fo mai na. Ya. E to su lima ta la fa te inga mo ta to ni Samoa. Lima na e lima entu sele alu inga le nei mo le top up le sau nai Australia
le tāua le vaenga lea. O le fo lai tuli lo ai ngā o le malanga mai. A pea fo i lawa o maua le 5 entries mauti noa. Le fo ai nei. E maua ia ni wha ilonga e awa tu lawa i tolu suru wafi. Ia o tato waitu si ma vaenga ia. Pei mea lofe, o le tasi la le vanga tāua. Mo tātou e nei o le Easter Top Up and Win Promotion. Le lai whanga soli nei. Pai fo lai te malanga mai Samoa. Top Up lau telefoni le fiti tāla. Tatu. Ia ona ya manoa le tatu sei na. Ona lua. O lo ia pu tatu e po le no play go. Play go le ele e. Man o le temi le Top Up mai na. Ua sfuta la lo pe silia. Ia ua maua fua le valu i tu la unlimited. Valu tu la unlimited. Alo inga le nei. E mata ai le app le i lunga o le play go. Sa e tasi al Top Up le fai. Mau ai e te sol tol sulu afu. Mau ai le valu i tu la unlimited a le tangata le alo inga o le nei. Pele aua vaenga lea. Tasi ale vaenga le whanga solo. Ia ale awa o tele manuia e whaso ai. Ai a pai e te taunu mai Samoa. Ia e pai ana amata o le play kone na. O le amata tua le 5 ka la e anga inunga. Ia o maua ava noa e mo fuai tu va. Ia a o le fitu tala. Ia e maua fuai le tatou entry. Ia pe a whapea lewa i ni Samoa. Ai a tatou tape le la fo le vaenga le lua tala Top Up mai Australia. Maua ai le malanga fua Samoa. Maua fuai entry se 5. Maua fuai le value to lie unlimited. Tāua lea. Ia lea ngane lau tu Top Up. Ia ma lea ngang whaanoalo ingaloa. Moltalo fa mole fa fesili pol fa taitainga o le telefona wa ia ina. Ona la wanga va ana ia i le fitu tala le i le Top Up na e nga va ai se ilia mo le eset. Ia. Tusa le winga tala pa pelo i nei ko da fo. E kuna alue ablen fitu tala e a le Top Up. Ia nga va ai le ai afa pia nei fa taitainga inga no o le nawa i tango i Top Up mai le lua se fulu i na. Ile nu mea to le fo le nei. O le tengia te la foa, me le rusu ta lana ia ele no mea to le foa. E anga va ai lo to le foa, e 5 nga entries. Mana ia. Vai tu so le whaingo le fitu tala, o le fitu su whārua, tasi, lua waru to 5. Rongo winga, a whaaliu, o le te lea whaaliu ina o le se leni le tala. O le a whaile nga, rongo winga tala, tasi le entries. Pasolo e whapena o le whaatelenga o le fitu. O le 5 la wa toru 5 mo tino ai toru 5 ta la se tupe maua ele tupe Australia le lu se polo. Ia o no winga 5 e se tole fo. E 5 e se tole fo le ni. Ia al temu venga fa e pa nga e tole fo. Le valu tu la unlimited e mata i lunga tatu play go. Ola. Ia le app le fa yo na mata ai. Ele ngata i inisio tano so e pa le lunga skaiti. Al TV todo le ia nei ele mama watu inga noa mese pa po anga le tunu o mato pisa o la sa fa to amala o tele wo ta po inga ta longa le man Samoa ia mala o falani ele pe ngele man Samoa ia falani ia sulua o le mato wa aila ia sin pa au le la pali le to le le falani lunga ole apo ole line out ia ai o le fa ni ton o le vanga sa mata play for ko le mata lunga le unlimited hours le tato super set le la o tu nga mata mai o te ho ni pela ta o vanga la le tau su STV ai ke mata o la telefoni o lunga le laptop mai si va ya o mata wa o nga ni ya va vai foi ia ai mata na kapi ia pela tu na o le taua na le o le Top Up tatou le mai fa fo lo su tala ia le fo dai manuia o tu na alanga mai ia fo tatou ia nei mana fa lolo no malo fa taitele lava mutalo ia tatonu ia le wa fa fonga mai pele malo le tunu tatonu fo ia le AFIAFI ina le malo le tunu lo su tala le ia le lo lava le laki ia titi e fu atu i lo le valele
Ia pe a fai wa yes tato valele. Ia e sa no mai multano inisia tato fa la wilo multano. Pastai na te family pele vai ngale na. Sa vanga pe tato valele. Ia man tu fele tasila tu. Au wale pole ele no pole ale valele. Ole valele ke vai tato. Ole su e sal valele de lei. Ele no pe anga sila anga le pe anga sa ina. Anga mai nei. Ele langa man tua. Ele tasila tu. Awale pole Tony matitsa ai siaki matitsa po waile valele no me kasi mota so ole si vanga le ole tato super sexy tato ke da panto ya ela ole ke da panto na le sama to pa ngai le fias e todo tala ya waile no sutala e ma waile ono fika pai ya man lima sutala su lima fika pai o vai o mai so formally to la mawafua unlimited unlimited na o le whaonga ina o le internet o le whaonga ina o le internet download ya mata ina ka pi pa mata lale na tongi nei pa pianga mato mai fi mata talonga ko ya ro lima tala e fai ai lunga le kwere le ya e mo le 1 gigabyte toru ya so ai toru tu la mawafua unlimited le internet le alu meta longa la kapi ole fiwa mata le sai uma ole fele yel ma tu go banga le na panga solo ipo ia le si tu tala ia pe pa ngai nei le po se yo ole va bia ole ta ole temi le nei ia ole sa ta tu internet ia de un paie ona mai mo ai le malo le tu ia umbale ia vai nga yaso ia vane pa ko anga ina no Ioi. Waso ia tato internet e pati mai TV o la sport na o le yo ka ko internet ko le yo male polo le ka ka le sport Ioi, malona. le ape ya ni e si ke me mo pati ka ka e no internet ai le yo i le live no TV samo pe ole el tau le na o nga tasi pele dia male mele kan to foi samo mo fa tasi ya una ga ya malanga palo alo ingano Malo fa tai multalo tal tonu le tele fa manuyanga o tau mafai ia ile tato company malo si LTTCR ia wala va foi fa ofisia o si ngongo masiana ia le foi u fa longo foi ile alo tato internet ia wale kele spiko le sawa le wa ia malo multalo ia ai o maua pele ava no inisi tato fa la wiloa e sa no mai multalo lo fa fonga atu le malo le atuno pastai ole tasi ranga ta wale mo si ia ta tu lo foi le to te la ni si o lo no puyali ma pa la wilo tato Sky TV Sky TV le avo o le vai TAIMI e na le la kapia le fa nga solo mai foi taito kiku ia lewa mai foi Hong Kong ia nei ia le so aiao o le tau o le vai na le ia e pe ala tato Sky TV pa na pa sai inga na po o ana po ta anu tato mansa mo man awa filika na po ia ai o na fi mal awa Scotland i le vai sai le mo Japan o au na ia ala fu wa master ka alonga ale blues ale Auckland blues ma ale to over the cast ole miele pe to tau Sky TV na o tato local TV station na power miele sa wai o Sky TOFI ole mana ia Sky TV e ole numero tasi le Sky TOFI ai ole numero todo e ta alonga super rock ole tau ole vanga ne ia umal malo lo ia sui la jano e kusa le ke mo e ia uo lunga le matua po i e mata na ia tengo ngalo ia wa ia istanga mai fafo matu o nai sina sila e bo nai si Australia i lunga tito lo e po sila mai au po fia ai o talo ele taua na ta Sky TV o telo news e mawai ele talo ka mawai ia a ole taua po ile mo le sila fiel tato tuno o vai ngai e long pueli po iso tato tuno ta to lo la papa Australia apa pe ole po
e mo mai ni si velo tupu i atunu mamao e misi fo ia ata fa solo ia malitelo ta longa atu la kapi misi ata to la kapi ia o foi lele ia so masa salo ele atu ia pa ia mo pa vai ti wa amoto Iyo. alonga e fa metale ia ia le tala vole fa o le tala le vai mare usu ia di si me sa di fa metale o fa metale me mai si mele ai ma e le so o tala Iyo. na ba wai le so tu tawa na ta to sky tv ia mo si fi ta to no ia pa fa yo de fo malanga mai nei pa solo mai ono fa si to tele le no lo ki mata mana pa lo Malo fa tai tele montalo. Ia talton o leo o iai. Ia talton fo ile. E fa longo tu fo ile. Fia fo ile fionga te pa fa sina ia. Mas fo le fionga sa o mata la to TV. Ina o man fa pi la to Sky TV. Ia na wo ia talton fo ia. Ua fasa o ina lava mea umolo e sa no ma e tau mawhai i montano i o lea lava e whalongolongo atu le mamalo le ATUNU'U i lo tau mawhai mai le aso ma le aso whaamtantala mai i a whaalawi loa le tato kampani ma losi i o loo maua pea lea wanoa montalo pea i nisi whaalawi loa i a ma whamawai mai e fo i le mamalo le ATUNU'U montano. Pastai, o le tasi vaenga mo si pio tato turu ia o tato official lava ia e mo si pia e angai mai panolo. Mo tato lava lo fo malanga mai ia o le nawa ia tato wa fo le official mai faleolo e tau. Ia o le nai pa iona ia ini te fasili. Ma fasili ai mantu e mo fo tato wa sim. Tato sintal na e vai so ane e voi sintal na e pala ulo e ate me fa ye laso ai mise tato ia malanga mai mise tato ia malanga mai ta wale le fa ia mahi ai ono sa isina lua 2 minutos e ma lulu do fisa ia ma lulu do fisa ia awal pole anga e tonu ia ma o si ai fili anga i fafo ia ma mai ai nga wa ia tato ia malanga mai do Samoa. O le fasili a le tau mate mai nā. Ia, te ibili mai ia. Po wa tau nu wat. O le mea leo tau nu mai, ai le vili atu. O ke iloa e moe ai le mamoe. Patoi le tofang, ai le moe le lei. O le mea e taua. Pai anga, maua lona usintari nā. Hili lona ai ne Australia. E longo ti ai o leo tau nu manuia mai Samoa. Wai le anga le le iloa, e mai tau mate mate. Ia ele lopi se o tupu swara vela ia ala voi po le pelo ai tawo tato wa official na pelelo ia mise fo ia tato official plaza ia ma le isi vai no la si chao e fa ia no so swani molta o pesa do telefone o fina aí vai tá lá ia em fa ia na si fa tau fa ai na so se tem no fa so vole pelo tato fala o loa e lango ai foi ia mo le vai ia mo si foi o le foi o pomala e tato pisau ia le foi lango tele tato ta no pasifika o le tasi le make a spot le ia pe o tele lava le o vai ia oi e le metisi ia le tato tele mo o le vele le no foi tangata ia tasi le vai o le la so tele pisau pe mo se avono ia mo te milita no mai tangata na ia le leiso ta inga ia me se ia ni se va no le o le mo te ngoi au nanga tatu a mo fa nga so longo tatu ta longa te no la te milita ta no mai ia ni se tatu skoti ia ni se tatu e tai si ina i sini ia te no la a fa yo le ale sinalo tatu e tarisia ia ai voi vai te la te fa tu e matu pa ia ina e tu fai na ko ta si vai ti vai ia le foi na le mai mo mai le ia le fontanga le pakasa ia paso le lava le fontanga le uki e wala le o le tele o ni so vai no so so ne ta tu ti sao ia ile malo le tu le foi na so so ne ti sao le no pifa ia mo si ta tu le wa o le pifa ti e te le ia le fa sa fa ia ta a le se le in
masa ni ai la fa kismiti e fa sol tātou no ke ole nganga ia saole ole au nanga fa ta o tātou ngata fa ta o ia ni si o vai ne mo te tātou ainga ia ma wole ma ia te va na taua e fa so atu ai i fa fonga na su tātou tu pa wale vai na inga no duas futala malanga fu Samoa o a ia na o ko ia pa di Australia pa la pa ya ala opa ele foi ni tala i ni autu ke mo a si ma de vale ia wa ia sia pia tala o alo ele ma te ele a fa malanga mai ia ko te so ese ta o le mea una ele malanga fu mai i so ta tu tala tu le manga fa lo inga no malo fa tai tele montalo ia o fa fonga te fo ia le malo le atunu nei a me se lava le tato promotion fo le wa ia nei le luas futa la top up ia ai e te ono sawa i le sei e te malanga fu atu ai Samoa ia fa tai lava le o nanga tele o le fa mama avenga fo ile malo le atunu sa le ia la sa no anga montalo pe te alua tuata ita ia ta tupe pe ele ai aka dua ku voile se me o pitsili na taua mulinga vol malanga di sapeka saore ala voile le vange pa ponga tu pa va fi ofela la ye te peko le va fi lo pio ma tantara le ma taua na saore le ya va fi ai malanga mai ele malanga mai nei ia tala tanga mo so o gasta de pelua va ya so mo sa ia kinga na sa tipo le sa mena ia ese pero que ai lo familia ia nga mo tato o ve fi ala ia ma te power pass ese ingano o si de mama ko la ka o ta ko a ko promotion ya iyo no le power pass ia va ma no está tele o sa o de na ka lo da que ko lima ma si tanga tele le wa ma kinga le tiki ai ku mo pa level va so de o ele que lua fe esa wa le ta o ka ku tiki ele no po la tiki le e que malanga me ki ka pau mai ai ka no ka spika ole conference o ni se fontanga e kanisia ia ata te wila pa so da mai ia mo wa kwai ta unha tausa ia participas mo ko ko le te sema ese mo que ia tanga te yo lo ai ni e malanga me nga e sau e fai lo ka mai ni e ko na ku a fa yo de tai pa ka ku ku ra ka ki vai ia le ko uma ga lo ku ni ko ra ko lo ku na ia a te ta tu ia ka sia ne taua maua le ava noa o le kako promotion o tātou ma le ngan whaaloalo inga no malo fa tai multalo ia po se si me o toe ia ai pa mai mai le malo le tunu uma fa uma mai ta por kalame multalo pa le inga no pa ia so tātou tunu e voi teimi mātou te whaso ai ia e ai steve le tau tamali i lau tu whafongaanga ia le saunoanga multalo kulenga ma tampania tiki sao ia malu abi fali o kina ngalo le ngana volta tu company e na ia tele se va no ai fa so ai ia ma fa so atu ia le vai puna ia o familianga ia e se ta tu tu ia e na ia ma wai ia va no ta tu te manu manu wai o le ma nei le ava no e ta tu a ia ia e la tu top up ia o le tele a tanga la tu top up la te foi la tu te mo le manuia ia ma tu talo le tu le fio mo top up sina ia mo ho ste mile va spo ia o na pelo ia o lo spo ia i tu no ia le nga si fio mo nga pa tai mo le tu pa pe tele le fio nga in no alo tu wa ma ko tu lava i lungo tatu te pailangi e me se te lo tatu pasoa le titi ale taua ai me se lo sa taua ia e tau ai si o tatu
sini Australia. Mole tu whawhetele lawa pa ia su tātou atunuu, pa ia lau whai ngā ruenga le tua, pa ia fo i ka māmati ngā mātua, ia o nā tau lava lo sa ili manuia lo, e tono Australia ia, ia whane tua, ia morio atu lo tō soifua, lo pele tua i lo tātou du pako, mo lo tātou du pale, ia whatasi po i lenei vai aso i whaiva makiute, ia sa mauri la matanga lava o le tau sanga, ia upu lava i māsani ei le tunu, o tātou lava o le whamoemoenga i tu i le tua, au whatasi le tua me mea oma, ia manatu ae le fisiringia e tau noo le manuia, manuia tele whaiva mkiute le ia fiafi inga noa, me se foi ngā luenga whai o le nei vai aso, ia a le nei keimo le fiafi ia, whailo le whai masu le pulenga, nā tu kampanete sa ia, mātu pasu i poa atu, malanga palo alo inga noa, Malo whaatai tele lava multalo. Mole atu whaatai fo i le pulenga TTCR. Ona o tele o whaamama avenga. Ia mei se fo i le au foa i malo le ATUNU'U. Malo fo i lau whetalainga talitonu le tele o lo sao tāua le whaalau inoa ina o le tatou kampani malosi. I wale tautua ina o le ATUNU'U. Le ngata i tautua ina o le tatou TTCR malosi. Ia utiute fo i tono i kalesia. Whengatā o lau whitalainga o lo tausia le afio lava lea o le whaeono ma le tama asim pātū ma le mamaru lava lea ia manungi a manu ma tama pua ma upu ia te oe fuata. Taina ne fo i le tausi wa atele lau whitalainga le fonga mua le mai maunga. Whamanuia le atua mo talo. Fi au mati ute e whianga iai nava yaso. Ia whaalau lau le atua ia. Ngaluenga uma ia o afo ini mala e ono oso. Ia wha mamau i le atua, fua i malosi soifua malolo ina i lau whtalainga. O anisi mea i le i o iai au sa ili ilinga, ia utupupu ina i le atua le atamai ia te oe. Wahala wale tautua ina o le ATUNU'U, ia e meise o ngaluenga le atua, pe o ne ngalue ai foi. Ia tato wheloa i le avai aso, pe apule alofa le atua i mori ia i lau soifua, maso matau ola. Mori atu fo i alofa anga le malo pulenga le Fionga fo ia le au pepe, me se fo i Kristu ia, ma le mawalungo tatou TTCR, ia e mo nei lava taimi i wha soifua ia multalo. Soifua ia. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toi lima minute ona tale o le tūlai malu nau tau whaafonga le whaalawiloa TTCR pei ona taumwhai ali whitalai ngā mutalo. Ia mana ia fo i lea avanoa matangofi e top up na luas futalanga i lunga ma walo avanoa e te sawa i te sei. Se i asa wharai le uma ia, li loa lava laki sa ulo suafa, mawalo wa vanoe te malanga fua i Samoa. Ia ole pestelea ole ataina atu mo le toa lo whaanga talenga mutalo maltausi a maisi pulenga TTCR, fo i mai, ole tatou motunga a wha le stato POLOKALAME ma le fionga ili loia, ia se fio mai fo ila fionga tapa au whaasina, ia ona wha au fo ili o la POLOKALAME masani ai ma le fionga loia, ia al pestelea moto. Ia
Toe tasi minute ona tale o le itu lai valu. Ia taluai lea ua tai ai i le awanoa o le tatou motu ngā afa pei ona masani ai. O lea tatou te talanoa lava i mea sa i le talanoa i mea sa i le tusi ta ai na tatalaina i Yesu ma whaailoa atu ia Ioane. O lea la ua uma whaamau whailonga moa mua. O na talaina o le whaamau whailonga moa mua o le solo whanua sina sina ma le tamaloa o loo ti ai. Ma le au whana i le aini au. Ia po le whai ngā mālo o loo sawe au mai le file mo pepelo i le lalolangi. O le mau whailonga lona lua o le solo whanua mo ma le tamaloa o loo ti ai. O loo sau ma le pelu. Ia po le whai ngā mālo o loo latou o mai au mai le taua tele i le lalolangi. I oe, uma le file mo ai folo mai ai ma le pelu. O le whaamau whailonga numera tolu, lona tolu, o le solo whanua uli po le whai ngā mālo o loo sawe au mai le o nge tele i le lalolangi. I oe, uma loa o na wheta wa i le lalolangi tūla i mai ai loa se o nge tele lava. Ia ma le whaamau whailonga lona wha pei o na tamu whai e le tapa au whaasina i whaamatala ina atu i motu ngā afa watua nai. O le solo whanua sama o le oti ma le ola. O le whai ngā mālo lea e muri ai le oti ma se oli. Leanga o le whai ngā mālo a sātani. O le whai ngā mālo e pū lea i le antikeriso. I oe, pe a whai e te talia ina le whai ngā mālo lea sātani po le antikeriso. A o mai le oti. E te whasasa o lava i se oli i oe. E le kele ai se piko. Sa iei le fesili ina ua wha umaina le mata upo di sitianga o le whanau a le atua. Pe iei se isi awanoa mo le au kerisiano ua le sitia i le malo le atua. Pe se isi awanoa mo le au kerisiano ua le sitia i le malo le atua. O le tali la lea maua i le whaamau whailonga lona lima. Whaamau whailonga na lea la tatou o ia i ne yasu. Ia taluai wa le se tatou whaitau tusipa ia. Ia ua misi fo ile, whaikau kuspa ia, marang kuspa ia mu. Ia e a whaila o ieilau tuspa ia i o au tafa, pete fia whaitau whaatasi maa. O le whaali ngai iwa, e ono a lona whai upo iwa se i o sumal tasi le o iai. Ono le whaali nga whai upo iwa se i o sumal tasi e whaapea lona whaitawina. Watatala ina fo i e ia lona lima o whaamau whailonga. Ona owi loa lea o i lalo ifo le fata whaitaulanga o anganga o e na fasiotia, ona o le afionga le atua, ma le mau na latou ta ofi mauai. Wa latou alalanga fo i ma le leo tele wa whaape atu. Le ali ie, le pa ia ma le wha maoni. E te le wha masino ea matawi i lo mātou toto i e uno nofo i le lalolangi se i a afea. Wa fo ina atu ia te i latou ta i to atasi o fusisina. Wa whai atu fo ia ia te i lātou. Ia lātou whaataritali le mū se ia toititi. Se ia ato atoa mai o lātou uso a au auna. Atoa ma o lātou uso o le awhasi o tia e pei o i lātou lava. Ia o le whaamau whailonga na lona lima. O le ata le na o le au kerisiano ua le sao i le sitianga. A e ui mai la i puapua ngā e tele. O le avanoa lo na lua le na o le kerisiano e sao ai le malo le atua. E tipilo ulu se itu lo Samoa. E le whapea fo ina o na o atu lava tip. E le ai. E whaati ngā ina mua oe. Pe e te ifo matalia le whailonga o le manufe ai. O le mana onga ma lea o onga lea a whai ngā malo a satani. Ia ifo le lalolangi ia te ia ma whai i le atua. E le aise isi atua na o satani lava ma le lalolangi. A whaila e te le talia ina le whai ngā malo o fau lea, tipi loa lo wau. O na olo a lea o anganga o tangata ia i lalo le whata whaitaulanga. Ua wheta ngisi i le atua, se i tau i atu i sauanga le vaenga lea e whai lalo le lalolangi. Ioe, a tali mai le atua ua le lei, ai ono sai. Se i uma mai o tau uso o loo i lalo. Ioe, e wheta ngisi i le atua lea li ie. Aua ne i whaangalo inga ia o e mea ia na whaia ele. Aua li ia ia mātou. Mana tua foi
Le whaatangata ma ona tamatama I vae lea e totoe. Le whai ngā mālo la lea watula I mai. Ele o toe foi, ele toe foi le lalolangi I se lelei. Na o leanga ia o le ao ia I le lalolangi. Ai o le kerisiano e ola mo le alii. Ele popole I mea ia. O le tino ato o le whaatangata o loo whaamatalaina I le tusiatanielu lona winga. E pei ona amata mai ai le tatou motu ngā afa I le amatanga. O nā whai ngā mālo sa tūla I mai le nāwa I taimi le pūle a ina o le lalolangi. A o le tusia whaalinga, o le whaamatala ina o tamatama I vae o le whaatangata, po le mitia ne puka nesa. Wa uma le mālo papelonia. Ia mana ia fo I pūlenga. Uma le mālo e leni mana ia fo I pūlenga. Uma le mālo me taima pesia ma la tau fo ia pūlenga. Uma atu fo I le mālo Roma mana ia fo I pūlenga mana sawanga. Ai o le taimi nei o tangata o nu ese. Wa pūle lama le mālo ia la tau. Po o ai mālo te tele tātou te FIAFI mālo ai. O leo te wawa ai atu e pe ia tātou a whai pāanga. Whaatasi masainga. Whai mai whaasalalau ngā o la pi ua lewa. O le aso tolu se fulo I ulai e sa waile wa atu sa o saina. E au mai ai saina ta whawhao mai Samoa. E ama le tolu se fulu afe saina. A lea na o whaita watu le newspaper. E mo I lava whaasalalau ngā o la pi. Talo whae I a Samoa po whea a iu iai. O lea foi wa uma na sainia le wheangainga ma Israel. Ia lewa ia. Ia I le tatou le ingi visa I oa Israel. Peila e le lei ia Israel ua wa o le nuu e lofa ia I le atua. Ai Paulo na wha lewe lave. Ia ele maua umani pase se tau te oa Israel. Wa pule lava le mahalo ia la tau. Ai na o na wha manu o le UNO. E pei fo I o na wha matalaina mua. O le ava noa le nei o tangata nu ese e mafuta ai ma Yesu. O le taimi nei o tātou. Awa tātou te whaatamala I le tātou ava noa wa au mai e le atua. Leanga ele o whaitaulia tātou le whaitaunga o Israelu. Ai o le tātou ava noa lea I le mālo le atua. Wa tuuina mai e le atua. O te whaafetai lava ia o la pi mana tusitusinga. Wa whaailoa mai ai le tele o whaale tonu o loo pōlea I naisi o tātou mālo o Samoa e whaavai le atua. Pe leo amatanga e ai o puapuanga. Ai whaafetai le atua. O loo iai le amanoa tātou te salamoa I mea leanga ua whai. Ma tātou sa ili le mālo le atua malana ami o tonu. Ioe, ia o le pese lea o le ata atu. Ia e to vai fo ele wha mau wha ilonga lona 5. Tātou toi wha awawa I fo ilea. O le tātou wha mau wha ilonga numero 1. Ia lea o le atatu tātou pese lea. Saunia ele tātou insinia. Ia awa fo ila mafuta mai Samoa ina ua. 10 minute ua te ainei le itu la valu. My
Fuluma le lua minute ua te ai nei le itu lai malu. Foi upo se fuluma le lua se iau o le fuluma le fitu o le wha mau whailonga lo na ono leo le aso o hai. Na uilo atu foi ua tatalaina e ia lo na ono wha mau whailonga. Wha auta foi o le mafui e tele o le la foi wali ua. Wa uli uli. Wa uli uli e pei o le ie fulufulu talatala. O le masina foi wali ua e pei o le toto. O fetu foi o le langi ua pa ui le lalo langi. E pei o le mati o na to ulu o na fua moto pe a lulu ina i le matangi te tele. Ua mawai atu foi le langi e pei o le tusi ta ai. O maunga ma motu uma ua ave ese ina i mea sa iai. O tupu uma foi o le lalo langi ma li isili. Ma e tamau a inga. Ma tai tai o au e tai to afe. Ma e ua malolosi, ma polonga uma, a toa matama ele uma, walatou lalafi i ana ma papa o maunga, walatou fai atu fo i maunga ma papa, ma fuli maia ya te i mātou, ma tanu mia mātou mai le sila fanga a leti e ti e le nofo alii, ma le toa sao le tamai mamoe, a wā ua o mai le aso tele o lona toa sa, o ai fo i se na te mawhaia o na tu watu. O le whaamau whailonga lo na ono, o le mafui e tele. Ina ua ana langa mawhetangisi tangata nei i le atua. Aua nei whaangalo le sawa ina o i lato e le whainga malo leanga lea. Whai mai le atua, ua le lei. Ai ono sai, se i uma maina yo o to uso o lo i lalo. Sa uni mai loa e le atua o le mafui e. Ele ai se mafui e na te whaatusalia le maalosi o le mafui e lea. Whai mai o maunga ma motu e ave e sea lea. Ua whaasanga mai lea tua e wha umatia le whai ngā malo lea satani. O le whai ngā malo lea ua o se ina tangata. Whai mai o le o ia o le atua. Ua tau mawhai le whai ngā malo lea ina ia ifo hatu tangata uma ia te ia o ia o le atua i oe. I ese mea ie whai e le ti apolo le lalolangi. Ua matu wā sa wā tele le ti apolo. Whai o le sa wai au na le atua. A o tangata o le lalolangi. E o ia isa ra elu. Whaasanga loa le atua sasa le mafui e tele. Se i whaatepa le whai ngā mā loa sa atani le toa sa o le atua. Mātai o luaspun ma le whaa o lona whai upo e valu e whaapelo na whai tauina. O nā mea uma. O le amatanga leo. O nā mea uma, o le amatanga ia o popua ngā. Ia nā, o le amatanga na o popua ngā. Lea la o le awhaasanga le atua ia satani malana whai ngā mālo. I le whai tau atu, masu e sue i le anganga o le tusi. E pei o lana tu ua vanoa le atua i le whai ngā mālo a satani. E whai ana whai ngai le lalolangi. E pei foi o se taui o le au kerisiano e whaalongo tata, ma le usi tai le upua le atua, e tala ina pea i lea sunako ma lea sunako. Wa whaalongo mai loa le fina ngalo le atua, ai musu e usi tai ma ola ai, e oe. O se sasa foi ma se tai o e kalesia, tai o malo, ma so se tai i le lesa o sao, ma se o la tau whai unga o lo o lima ta ina ai le lalolangi.
Ua lea sa vavali e tusa ma le finagalo o le atua. Ua fai lava le mea e loto i ai le taitai ia. Sila i le toe faitauina o le faalinga e ono, a olona foi upo e sifunu ma le faa, se ia o le sifunu ma le ono. Ua mawai atu foi le langi e pei o se tusita ai. O maunga ma motu uma foi ua ave e seina i mea sa iai. O tupu foi o le lalo langi, ma li i sili, ma e ua tamao a inga, ma tai o au e tai to a afe, ma e ua malolosi ma polonga uma, a toa matama o ele uma, wa latou la lafi i ana ma papa o maunga, wa latou fai atu foi i maunga, ma papa ma furi mai ia ia te i mātou, ma tanu mi ai mātou, ile sila fanga le o ti e ile nofo a li i male to asa le tamai moe ioi. Wa mama ile sila fanga le atua. Pe afu atu ile mua si itia le whanau le atua. O e na usi tai matalia le fina ngalo le atua. Ona tu a o mai ai lea o puapua ngā. Le tioa a fai mai le tala. O le atua o le alofa lava ia. E tele lo na alofa. A e tele ngese lo na tu asa. A o le itatala ina la le wha mau whailonga lo na fitu. Ia ai. O le pese lea o le a wha awawai. O le a taina atu. Ia to vai tato POLOKALAME lea. Ma le tato wha mau whailonga lo na ono le na. Tau wha fonga mai ai o tau wha mtaltala inatu. Ia a le pese lea. Ia ona wha umatu ai luala. Ia lea o tato wha mau whailonga. Muli le tatoi. Ia pese lea mole atu ai fo. Ia lo whaanga mo ila tau uma. O e fiafia e mafuta mai tatou motu ngā afa.
Luas 10 minute ua te ai nei le tu lai. Valu, a o le tatalaina la le wha mau whailonga lona fitu. Lea ua tātou wo i le mata upo e fitu o le whaalinga. Whai mai na ilo atu e Ioane o angelu e toa wha o tutu mai i tu e wha o le lalolangi. O tā ofi i matangi e wha o le lalolangi. Ina ia le angi atu le matangi i le whanua po o le sami, po o se la au e tasi. Wa ilo atu fo i e Ioane le isi a angelu wa uia e le mea e alua ne ai le la. Wa ia te ia le wha mau whailonga. A le atua so i fua. Wa alanga ia ma le leo tele i a angelu e toa wha. Aua ne i tau whaaleanga i le whanua, po o le sami, po o la au. Se ia ma tau wha mau whailonga ina au na le atua i o la tau mua ulu. Na o whaanonga fo i le whaitau au whai o ena wha mau whailonga ina. E se lau afe, ma afe whaanga fulu, ma afe wha. O e wa wha mau whailonga ina i tu a inga uma o le whanaunga Israelu. Lona winga, e se lau whaasfunu ma le wha afe. E ta i se fulu lua afe mai le i tu a inga i se fulu lua o Israelu. O le mea lea na o whai atu ai. O le taimi nei o tātou tangata nu ese. E o mai ai le wha o la tanga le atua. E le mai le atua tātou tangata nu ese. Leanga o tātou o lana whanau. A o ia o le tātou tamā. O le tamā o le lalolangi uma. O le tamā fo i o Samoa atoa. E oi. Whai mai le mata upo e fitu. Wo atu nei tangata ua ofu sina. Ma laupama i o lātou lima. Wa alalanga maifo atu i le o tie i le nofo ali. O na sawa i le o le tasi toia ina ma fesili mai i a Ioane. O ai ea i lātou nei. O fea fo i e o mai ai. Matuato a telefoi. Ai tali le alii. O i lātou na ui mai le puapua ngā tele. Wa tā fo i le atua o lātou ofu. Ma faa sina o lātou ofu i le toto o le tamai maa moe. Samoa, wa ailo la e nai ele elea i le wha mawalunga. I tafua i le isi uso a tangata. Lo la e nai ele elea i au wha i unga le sao masese. Nā lava e te sila fia e oe le wha le tonu nai ele ai lo la e. Ele leile toto Yesu pea e manao i ai ma le wha maoni. E mama, to e sina ai fo i lo la e. Mata upo e valu. Fai upu mua se iau o i le lima. O le tusi lava lea whaalinga. Watatala ina fo i e ia no na fitu o wha mau whailonga. O na lolongo ai lea o le langi pe a toa le vailuanga o le itu waso e tasi. Na uiloa fo i o a ngelu e toa fitu. O e tutu i luma o le atua. Wa avatu fo i a te ila tou pu e fitu. Wa sau fo i le tasi o a ngelu matu i luma o le fata faitaulanga. Wa ia te ia le ipu auro e wha amu ai mea manongi. Wa avatu ia te ia mea manongi e tele. Ina ia avatu ai a toa matalo sanga ale aupa ia uma i luma o le fata auro wa i luma o le nofo ali. O le asu fo i o mea manongi wa i lima o le a ngelu wa aluae. A toa matalo sanga ale aupa ia wa i luma o le atua. Wa tango fo i le angelu i le ipu. E whaamu ai mea manongi. Wa ia whaatu muina ai le afi. Ai le fata faitaulanga. Wa lafo i fo i le lalolangi. Ona iai leo leo. Ma faititili. Ma wila. Ma le mafuie. O le whamau whailonga muli le na. O le whamau whailonga lona fitu le na. O mana oanga matalo sanga le aupa ia wa moolia i le atua. Ona o sauwanga le lalolangi o lo o whaia le au kerisiano. O lo o totoe i le lalolangi. Wala ngona i le atua leo lana whanau. Wa sauni i le atua e tu umailo na toa saa i le whainga maa loa satani. Le tioa a whai mai Yesu. Se ale au ngā o le nei lalolangi a e mau mauai lo wola. O le whai unga le na o le wha mau whai longa e fitu. E pei o na tau mawhai e wha matala ina. Ai o le vai asofou. O pu e fitu o le ailia. Ono o Yesu. Amene. I o pese lea. Mo le toi fo i alofa angal mo tunga afa.
mo o tau uma o e fiafia mafuta mai le mo tunga afa i lenei tūlate.
Wa afatonu nei le tu lai balu ia nato whaafonga mai musika matango fia de Kalesia Katoliko mai Sinclair ia po o ruti hio foi ia o lea wa tau whaafonga mai foi tau mwhai il tatou motunga afa whaaleanganga ia o le tatou motunga afa na mo nei AFIAFI ia ai whai e te fia whaasoa atili tatou motunga afa mawalo wa banoa i te wala au mai ai di tatou numera o fata siono lima fafitu o tasilima. O fata siono lima fafitu o tasilima. Fai foi ese mea e whaaleo manino ai lau whaafonga tatou motunga apa pe te fia whaalawa i tele ma e fia whaasoa atili ai. Ma wale avanoa te wala au mai ai tatou numera na o fata silima. O fata siono lima fafitu. O fata siono lima fafitu. Ia taluai o lea e tau whai atu le tatou avanoa i Samoa i le fionga fo i tapa au whaasina ia tu sai fo i malto e sea i di tatou wale awai mai fo i tatou pokalame nei tu la le aso fatalo fatu ai lai le nganga falo alo i la fionga tapa au whaasina to le afoa sai alua moa to le afoa le lua taton fo i ia o lo anga le fo i le atua i soi fua manuia le fionga di sao le tapa au le ala taua ia po le tapa au fo ia Mali toa tau la papa ili ya leo tasua tele tu fele ia whapea fo ili masiofo ia sua Vivian ia whatalo whatu ili anganga whaalo alo le tau ai ngali tole fo Mese le loa le tatou nuu i te tono sini au se talia. Ia, malo na soifua malani manuia lau fianga tausala, malo ngā lue. Ia, tau whaifa malo i le alofa ma le anga leo le atua. Ia, taltonu lava i le anga leo le atua. Ia, e maua mai loa lau si ufonga ai wha ai wiua e loa lau sona. Ia, sila fia, ia o mea tau a mata vo i le vai taimi nei wasui ai le tau ia mato. Wasui le taimi i nei sini Australia. Ia tatonu ia whaftai o le mau atu i vaai mal whaalongo ia o lo pula lo whale atuai tau whaitusa i tātou i lan tau singa anga lelei ia ai whai sau no anga na wafionga tapau whasina manu le mau al tātaimi ia pena mai whai ngā lotu ale fionga i sea pe ona e whaafio atuai moli alo i atu ia mai se foi ia fofuanga whai Samoa Ia, marofa tai foi mo whaafsili ia te minei na te tot sila mai o le ta pilipili la uili le to titita le wato e wa afanele to la sfulma tasia mato la paso solo i le sfulma le lua ia vai me mo to wafu la vai tono le mato sitting room i Samoa i fato i manu ia le nganga molunga me le nganga fatai ia le mai al fainga lotu sa mafoina o tu va mai te tono o Samoa nei ia le sa fa pena fa tanu ina le tato fainga lotu ia ale sunga le lisea ia falo pa mua ia me se fode Kalesia Princeton ia le mai ale tu langa ia o le fo mo na faini fitunga inga me se fo ia nisio ALALEO po nisi fo ia TV a wa fo le alu lumo tato au nanga ila fionga tausala ia o tai au lao le fa mo tu ai se tasio TV lau si fia fo te tono Samoa nei ia a se fo ia tu langa lo fu ai ma compagnia titi sao lo so swani ma lo si tato POLOKALAME ia o me umalena ia sa fa fu malanga to fo ia tu ile va vea o le so farai le so tonai ia pe Ia, sau noa mai pēla wa fionga le te pāwhasina po whale tonu mai tato interneti pēa. Ia ai, ia maole ama noa, ia toi sau noa mai e fo ilo fionga te pāwhasina mo le whaawawina mai o lau sau noanga. Ia ai o whainga lava leo, mea whapālangi e whaiwhai a, ia toi mo what? Ia alea wato e 20 minute ia ona tale o le itu la iva ia tatonu lewa to e tamu fai mai fo ile fionga tapa fasina ia wale to e bala au mai fo itato POLOKALAME
Ia, ai saunoa mai lau fionga tole a foas, wha malulu at fo I molmotisia o le au nanga. Ia, leo toi maua mai, ale onga o le whainga leo le internet ia mātou nei. Ia ai o tō tele nisi lungo le lainga wa temine tele na puri le internet. Pia na tā ua le whtalainga ia mutalo. Ia, o le mālosi foi ia le au nanga titi saro iai. A le tūlanga wa ieri tātou vālele o le Samoan e wailinga noa. Ia na whapela ia le moso o vanoa mo le aso ta ia peta yane I Malaysia vanoa. O le lato malanga la lea, ia le fofo to I lato malanga tu sao tu lava I sini Australia mo tu sao to I Samoa mo sini I las TOFI. Salo po na o le amo e lona u vanoa. A o le tu langa o te leo fi watu se longa lava ua mauti noa le leiwa ato tore ma rose le vaa leo te lele atu ai. Tua mawhailea na o lele atu I sini I langa te popoli. Te wo malanga I le rangi. Ia tūlanga na, iti tūlanga I le tātou au na Mount Samoa, ia nau whetalai atu le talenga ia mutalo, ia o malolo whatamali, ia ana I tamai sasi la iti, ese le mawa e fo le tamu whainga o le tātou au tātou fitu, I le neitau sanga, ia marolosi lava, ia tamaiti, ia pau lava wa le laki fo I tātou, I le fo I tālonga pia tātou matamata ai, sa matua tapua ia tele le maru le ATUNU'U tātou taito fitu. Ai mese lava lungo le tātou TV, le TV tasi sa mato matamatai. Ia malo whaftai. Ia taloi o le misi mai lau saunoanga le whainga lotu o le fionga I sea pe le sa mo le mauina fo e mutalo le matangofia I lungo le whasalau. Ia se sa whaduana o lo fisa ia matua mautinoa ona o le vai whainga lotu le nei lewa ta tala ai fo ia le tātou pokalame ia te taitonu o le ave pia fo ia lea fo I matata a tonu te latu ma se tala fia o le am whaina whaari mai tele o mea I te tonu e karesia la whaina mai moa I mamaru le ATUNU'U o ia mea umai whamautuna ia so ia wato e maua mai o te nofo ai I mau whamautuna le level mautinoa ono lo ia tavanga pese le karesia me tisi I le susfulu iwa I po le aso toi tu le atatou ia nalo mau fo pe la tala I fo le tue nga whainga fo ia le live sao mai a I Australia ai mai mo atu mamalu o le ATUNU'U ai mese le mawhaina mai mo mai lunga I YouTube mo internet malo whaktai la vai fo I lau fionga te pau whaasina le songa fo I lea vaenga o le ngaluenga pe on tatou ngā lulue ai, ia langona fo I le fia o le loto, ia ona o le moli mawina fo I le tofa ia multalo, talenga ia multalo, ia le mātango fie o le whai ngā loto, pe ona sauni ia ila fionga le sea, ia o le a fo I sa mātou mata ia na nei, o le ala tuai tele fo I le o tātou POLOKALAME, ia wa mai fo I na maa o mai a me I le taimi ma le atali, ia maiko, ia a mai fo I wa whale tonu atu I, toi ta pena I lesi tu, toi ta pena mai I, ia lea ua wha pena ia tua ia I, al mea tā ua whaftai a o manino le whafonga mai le ATUNU'U, ia mea nai pitisinin tā ua ia ai, ia sau noanga e whamawai mai ai fo I le malo le ATUNU'U la ua fionga ta pau whasina, pe a whai e wale ise si mea te fia sau noa i ai. Malo whaftai mo le a fo I, whamaruru atu fo I wa lave whau atu, ai whaftai fo I mo le sa ili ngau nei tatou fisota inga na manai TV ina ia wale whalau I loa atu fo I o tatou whainga lotu I nei lava ia tatou ma nei a tele mea na pe a whaiua sauni e lau fionga tapau whasina Ia le na o le whainga lotu le fufua I londoa mese lava mea I te tono e karesia mese foi whata tanuanga a wale fitse fina ngaro foi le mamaru le ATUNU'U mese foi ono le mero o tupu nei Samoa e tau ese se lava tutuila mape whafunga anga le ATUNU'U ese lava le mea lea o lo fina o 20 PM man mamalu o ero no foi Samoa ese foi le mele fina ma e foi tato mai fafo me se New Zealand ma ele o gatusa nei ia o le lawa ese le te tamu fai se POLOKALAME fai ai ona te ofo ia na loa ile fafonga ngale tunu ona TAIMI nei
e se lava ia tala lo watu I Samoa. E se fui tala lo mai a tātou I fafo. Le mea sili nana mato mosa no mato fitu wha e manisio tu stala tonu nei. Ia o la li tonu la tau ia lo ato toa lei ia mea umalafa. Ia ale fo te whina watu. E le melo te lore tuku. E se a tātou I loa mai tele o tala whiawai. E se fole loa atu fo il mamalu le tunu lo whasa lau tonu I Samoa nei. I le mela lea tamanatu ai, a tonu e angal POLOKALAME lea, e wha tartano mai ai, ia ai mawhai o na wha tartano wha tasi lungu se POLOKALAME. O na le tato silafia, o le lava e pito tasi lava telo POLOKALAME lau whiunga le tau salinga noa. Ia e ai lava ia POLOKALAME tato, uro wha pena o na awina tu ai wha salaunga, ia le whiunga le di palambia. Ia e fose, e tato POLOKALAME no wha meina, o lo wha pena ne sese. Ia tu nanga umana o lo ungalua e nei te mea tonu te latu ma se tara FIAFIA. Ar te nei, ia leo whatai tai atu, e mawhai ana live atu ai nei tato tanuanga. Ia, whapena fuina live mai o I Australia tato tanuanga. O le aso sfuru iwa la lea lo te whamoe moe ai. O le mawhai o na live sao mai ai te tono Australia, I Sydney Australia. Ai se mai moa fwone ma maru lea tunu, ma se I whafufonga o te fwone maru tunu, I le mea ta o le community, le mea ka o community I Sydney Australia, ese maritele o nei tala whiawai I se se. Ese le tō whāre o tono e kālesia, o te tonu la e kālesia, e mau ai le sa o le tō whā. Ar tele o tō whāia whāri nei, ia o lo whāri, ai le o ngā rulue. E mele nā lea ese ai le tatonunga, pe atusa sisitu, e le lei lava le mai o tō whā, I e o lo ngā rulue I ATUNU'U, ma e kālesia Sydney Australia, whaafonga atu le tunu. Ia lea lawa pe tō whaafonga le whainga loto le awhionga le risea. O lo vai te manino ai lava ia tele o nisi tu tāua. Ia tu langa le nā ina noa au noa lau teimi leo whauma mai lau whionga tausala. La lea whaina. Pauri me ia whangia le tua tātou POLOKALAME. Whapena msosoani le tua maupupu pēr ia oe le tausala. Ia mese fwoi le tali ia mālor mamlama ia po o Michael foi tole fo ia mania lava ia te motor de tatou POLOKALAME ia fa pe foi tatou mamaro tatou atunu ia fa maruru atu foi pe se upu so ona la vale ia la foi no le aina tatou ia tatou te salo po le aso TOFI po le spalele e guarantee le va ale telu no va asa mai Malaysia ia le va ala wa lua va ale tunu le Malaysia wale lo ia le ala sa tatou va o folinga o matuala po a pe wa va ai le losi sa ia so ia e ma nei mai o folinga ma losi va ai a longona lava e ona le lei mono malanga ia o ratu do ia ava pe fole ai lo to no fo mo le siva yaso se longa wa mauti no wo le lei tatou va ai le o nanga tatou Samoa we ia le ai se me fale to bi ia le tu le mo va a Samoa no e wi la va tamo fainga le tatou malo Samoa e su ia le wo a mata na fa malanga al me sili la mo tatou va a fa tai fo ide ie lo tamo faia tatou va a me se la va nga lue ia sunga mista ia se foi le fionga pandemia ma lo la va nga lue tala tuna ina no ia ma lo fa tai tele la fionga tapa fa sina ia on me silion taua ia na wa ia se va ai la to te fa wa wina pa se nai tangata fo I wa na fo mai ia wa le fo mai fo I le taimi na fuafuaina ia ona o fa le tonu fe malanga ina tatou va ia malitua ia to va ia al me sili malta wa ia na o mau le va ia le al me mafai pe an fa pe le se va ia mo le toi fo il fa time mo ile lava papa le fo io le mamalo le ATUNU'U mai se lava ila to sa la to fa nga ina tatou va le mo fe malanga ina ia me sili lava malta ua tala FIAFIA fo ia o mau le va ai e to e fa wa wife malanga ina ai mana ia foi na a o foi ile stofi ele I mauti no le saunga le molva ia we ke sa le se mai ai le wo uma fa no pase se le ba o no le ia a le anu le ba sa ma le ba lo wa lo ba no ia fa tai te le lava ia fa mania lava le tu te me to torta to mafutanga
ia soifoia lo fionga tausana. Ia mo le atu fo ia lo faanga le fionga sao ia fa pe fo le masiofo ia ai mai se fo ila o fionga tapa fa sina tai fo i le fa avanoa mai o lo taimi tatou tala no ai fo i lungo pe am nganu le ea pe ona mai se fo i le mai mo mai lungo le penga ta fa ilangi pe ona masani ai ia mo nei taimi fe toi fe ilo ai fo i ai fa so i fo ia lo fionga Soifoia. to sfulu male 5 minute ona tale o le itu lai ona tale o le itu lai iva ia nato fa fonga nai li poti fo i mai Samoa ia fa tai fo i pe afa ia mawale ava no le tatou te mafuta i pe ia mafa wa i pe tatou POLOKALAME masani ia o tatou live le Samoa ia po le tatou tala no sa o nga TV Samoa ia pe afa ia maua mai le tatou mauti noa mai tatou wa no le pe ona tamfa ia ile afionga tapa au fa sina ia mole ato i fo ila malo fa anga i le SSIG sio matou SSIG New South Wales LENEI ia malo lavan on sa ila wa fionga i le prestene o lo amanu faulio mai se lo faltua ma le mawalunga o tatou SSIG tupu matamali mai se lava sunga i fa fionga inga o lo tatou mafuta tatonu le inosia o tatou ngaluenga o lo faya nei ia ai ia te auia te le iloa lava po le alme vesi ai fua le malo le ATUNU'U a faya te le fia lango ia awa te vesi fua o ia ma te le fua hau tala i pepea mātou ia mātou te vale ai pea awe sa o nā mea ia ai e mātou te le o vale ai nisi mea le vale ai whanua tātou ATUNU'U le anga e tātou te le iloa nā mea ia al mea sidi whaatai maltaua ia o le ai ia lo ia wa e ata mamai fo i lo ia ile isa mea ka o se pus loia ia ma se mea whapenga ngā li mea ka o le pus loia mo le tangata e kangonga hoi kupe isi whaala pokopokonga ma kupe isi kangaka mea whapenga mea ranga ka o pus loia a o lo ia o lo ia wo umana ia o la tau whailonga la tau te tango fia ai so e ino me ta upu tau le malo so se malo mea la lea o lea iai lea wanoa lea ilo ia le SSIG ia pei ona iai lea fionga i ngafutasi ia Josie fui maono i o ia lava lea wana tau aveina ia isi lo ia uma le SSIG i o lo tu i le mulipanga mtapua i mo le fionga i ngafutasi ia wao na whaivalo filima i whanua tau Samoa ia a whaia la e tele fia lango ia awane mai mawina fua lo taimi e vesi ai fua tātou i lea mea le ai o mea lelei uma mea lelei lo nofo mea lelei fo i le mātou ngā lulu o mātou ia la ua mātou tupe ai ia POLOKALAME whaia le SSIG le angai le ingi tupe le SSIG na o le mālo e ke le kupe le mālo la ia i wa o te acti uma tangata o le ATUNU'U o Samoa makako kupe ia waku ngei Australia mangusina ma Amerika ma so se ATUNU'U au mawaile mālo o Samoa ma lafo tupe i Samoa tupe na lai ta alo ele malo al SSIG ia se ibangana laval tangata moni lo na lofa mafia lot of sosoani ile famasinonga le ofanua ile ofanua tau Samoa ia ele se na me o le mo le ye mo mfa maoni awape ana fa pe ele mo ia ele se la tiro a luafe ma le vadu tu la fono fo le o fa ofi ana fa pe lava e sau pe Samoa i le mea na iai. Ia le mea le vevesi ai fua. La mea la mai mawai fua le taimi o le afionga ngā fatasi e tau ki ngālonga ma fau e su e ma po fea le awalai. E sa o ai ma tau fia ai whanua tau Samoa awane i mamulu atu. Ia, o nā wa iai whanua wa mamulu. Nā iai wha maunga wha mauninga. Ia al nei lava e tala ese ma tau fi ese tātou. Alo wau ia langona wha salalau. Le se mea tātou te vevesi ai fua i lea mea. Tātou tau whai tāpua i po o whea le tu a whai sao le SSIG ia le atua wha aftai. Ia tangata alo lofa ma ia lo ia anga lei. A whai fo ia sao le malo. Ia sanga vi ia le alofa le atua. O lo o malu pui a pea tātou mea tō tino. Ai le anga tātou tau whai no nofo uma to e tangi atu taimi moli. Ia wakuai. Pei fo i onga kako kilo. Ia ima kako ngofo lisi ai ngei a kungu kau ke au mauai. Kere kako kupe adu ko nginga o ngei lisi kau ke ngofo ai. Ia ona
o fuafuanga fo i wo ia yo tatou wo langa ia tatou nofo i Samoa. Ia. Mautu tatou ele. Alo kwarka nga kaia e whai ia nga ia whai ngai longa whangua maonga ele nga. Whangau mai ia ma. Malonga kofi, malonga koko. Ia ale pese lea. To vai fo i tatou. Tal noanga nei taimi o le aso ina ua tos 10 minute ona talo le itu la iwa mole atua ia lo faanga le fionga ta pau fasina mai se foi le fionga sa o mal masiof lo mafuta mai Samoa mai se o Samoa uma o e o lo mafuta mai lunga o penga ta fa ilangi pese le amo oto. BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toi ono minute o Natale o le itu lai e iwa ia tatonu fo i Samoa ia ole whai unga nao tatou POLOKALAME mo LENEI sa sa ia tatonu fo i ua whai ua le tau lau whaafonga mai ia po ua iei fo i se upu ua le tau tamali i lau whaafonga mai Samoa ia e wha moe pea i lau tō wha le atua ma ngalo ai le au nanga i linga noa
ia manuia lava ia ngaduenga o lenei vai aso i le whiangai ai o le mamalo le atunu matiute mawhaiva manuia fo i le tapua inga ta mama tina matutua i lawa ma Maota manuia fo i whanau ia o onga ia whaatasi pea le atua ma o tau le nei vai aso ia leo leo ma pui pui pea awanga le leo le atua ia ma wha malu wha mamau i mana ma pua pua ngao le nei vai aso e le langona tātou te toi wheilua i le vai aso pe apure alofa le atua moli ati ai lo tau soifua ma so mātou wola lofa te le atu fo i se uso ma futa mai i Aukilani i le ia sava inaia puni puao ia whapea fo i tui o te malo ma le ainga ma le no whaalo lofa te le atu mo o tau uma lofa atu fo i mafuta mai o le tapa au whaasina i Samoa te tai file mo mai fo i le atua le whainga malanga ia pe ato e taliu mai i le nava yaso i le alofa ma le anga le o le atua moni fo i alofa anga i mafuta mai o tina malolo man malo ia maua se aso whaumui mafuta mai Warwick Farm al pese le mo le atua i alofa anga mo o tau malava mai se le tapua inga afa masanga tafinga maula itai ia ma le no fualo sera ma semi nantu na lofa te le atu mo o tau malava waleta ua suafa pese le mo o tau ia ai molnei taimi fa soifua ia Samoa lo ATUNU'U PELE i le loto ma le anganga tātou soifeiloa i le avaiaso i le nganoa li tia savainaya.